Cześć, z tej strony Leszek, z kanału o scyzorykach. Dzisiaj scyzoryk Bear Grylls, jakiś tam dziadkowy, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale chodziło o jakiś taki dziadkowy, przepraszam, scyzoryk. I chyba jego wygląd nawiązuje właśnie do takich scyzoryków dziadkowych. W pewnym sensie, bo takie wzornictwo stosowane przez Gerbera niejednokrotnie mnie zastanawia, co to ma na celu. I obawiam się, że niechcący ci twórcy nawiązali wzornictwo do wzornictwa radzieckiego z epoki minionej na szczęście. Dobra, co mamy w scyzoryku? No tutaj pierwsza sprawa z zewnątrz, te jakieś tam bolstery. Efektownie to wygląda i obserwowałem, zresztą bacznie cały czas obserwuję reakcje ludzi, jak wyciągam różne scyzoryki. Akurat przy tym dosyć pozytywny odbiór. To nie to, co jak się wyciągnie dużego Wingera albo jakiegoś Aitora, który praktycznie po rozłożeniu to mógłby już spokojnie robić za małą maczetę. Ten malutki, jakby go porównać do standardowej na przykład pieczątki, bo moja dłoń to akurat jest takim kiepskim porównaniem, bo mam rozmiar niestandardowy, ale no standardowa taka duża pieczątka no jest nieco mniejsza tutaj na szerokość niż ten scyzoryk. Ok, gumowane okładziny to jest drugi scyzoryk Gerbera, który posiadam. Sprawdzają się bardzo dobrze. Nie wyślizguje się z ręki, nawet gdy jest lekko zapylony. Kiedy się ma mokre dłonie, jakieś tam no, zaoliwione, to już trochę gorzej. Ale nie wyślizguje się raczej z ręki. No, pod tym względem akurat scyzoryki Victorinoxa wyraźnie przegrywają. Ok, co mamy? Ostrze główne, wyglądające w ten sposób, nie jakoś niezbyt taktycznie. Przepraszam, chwilkę. Mały wypadek był. Ale wracamy na wizję. Jeszcze raz chciałem przetrzeć to ostrze, żeby było pewne rzeczy widać. Tutaj mamy autograf Beara Gryllsa na jednej stronie ostrza, na drugiej napis Gerber. Jeśli chodzi o sam scyzoryk, no popatrzcie, to już będzie widać na filmie, jak jest wyprowadzona krawędź tnąca. Jest ostry, nie traci ostrości, także stal jest jakaś jak na scyzoryki dobra. Natomiast wiem, że z forum Knives pewne osoby drażni takie wyprowadzenie krawędzi roboczej. Po prostu jest to krzywo zrobione. Nie? Tu jeszcze ostry czubek czasami się przydaje, jeśli trzeba powiedzmy jakieś tam takie wiercenie inicjujące wykonać pod wkręty oksydowane, czy nawet po prostu lekko go wbijając, sprawdza się. Ok, czyli to mamy ostrze główne i z tych narzędzi tutaj spod nich jest to jedno z dwóch narzędzi. Drugie narzędzie o dwóch funkcjach: śrubokręt i otwieracz do butelek. Nie ma otwieracza do puszek, także widać, że firma Gerber, wizja dziadka w firmie Gerber wygląda tak, że pije piwo, ale już konserw niekoniecznie otwiera. I śrubkę może przykręcić, ale tylko z łbem płaskim. Dobra. Jeśli chodzi o ten śrubokręt, no powiedziałbym, że dosyć zaokrąglone te krawędzie. Nie jakoś tam drastycznie, tak jak w jakichś tam tandetnych chińskich produkcjach, ale moim zdaniem mogły być ostrzej wyprowadzone. Tutaj te krawędzie, zwłaszcza jeśli to ma być jakiś dziadkowy scyzoryk, to dziadkowie może tam nie mają tyle siły i dla nich ryzyko ślizgania się wkrętaka w wkręcie jest dużo wyższe. Ok, czyli to było kolejne narzędzie. Otwieracz do butelek. Dosyć
dosyć delikatnej budowy, powiedziałbym, ale parę butelek na jakichś imprezach w nim otwarłem i jakoś nie było wielkiego problemu, nie prostuje się tak jak w jakichś tandetach chińskich, także duży problem to nie jest, że on jest taki delikatny. No myślę, że tutaj jakaś tylko wzięła rolę oszczędność producenta. I ostatnie narzędzie, kombo pilnika, ale tylko do paznokci, także widać, dziadkowie sobie mogą paznokcie przypiłować, jakieś haczyki mogą naostrzyć tutaj na tym diamentowym pilniku, ale już widać, że Gerber jakiegoś cięcia drewna czy cięcia metalu dla dziadków nie przewidział. No i Philips, no ogólnie powiem, że Gerbery, znaczy Philipsy w Gerberach to nie jest powalająca rzecz. No i tutaj to widać w całej okazałości. Praktycznie mogłoby nie być tych tutaj bocznych wypustków, tylko te tutaj na głównych krawędziach. Myślę, że to by wystarczyło, byłby równie skuteczny ten śrubokręt, czy może bardziej wypadałoby powiedzieć równie nieskuteczny. To znaczy tak, jeśli chodzi o skuteczność, w sytuacji, kiedy się mocno wciśnie w ten sposób, tak, żeby było widać, jeśli się mocno wciśnie taki śrubokręt we wkręta, to nawet z tych chińskich scyzoryków, gdzie tam te krawędzi są półokrągłe, da się odkręcić nawet mocno zapieczony jakiś wkręt. Natomiast no, chodzi o komfort użytkowania, bo im mocniej tutaj naciskam, nie ma blokady, tym większe ryzyko, że taki śrubokręt mi się złoży. Prawda? Także ja jeszcze sobie radzę z tym, jeszcze mam na tyle koordynacji, na tyle siły, że sobie radzę z takim tematem, no, ale tak jeśli to ma być jakiś scyzoryk dziadkowy, no to tak jak już tu wielokrotnie mówiłem, nie wiem, czy dziadkowie sobie poradzą odpowiednio z tym tematem. Cena scyzoryka. Dosyć drogi. Ja go kupowałem za jakieś 80 zł, a w tej chwili już widzę, że jest nawet i po 140. Także jeśli chodzi o moje zdanie, ja go kupowałem głównie dla celów kolekcjonerskich, dla jakiegoś tam delikatnego używania. I dla mnie już te 80 zł to był duży wydatek. Natomiast teraz, żeby kupić za 140 zł, myślę, że można takie pieniądze dużo lepiej spożytkować, choćby kupując sobie albo tula, albo jak ktoś nie chce tuli, tylko koniecznie chce scyzoryk, no to z oferty Victorinoxa może wybrać, no za 140 zł bardzo często już nawet można i Swiss Champa kupić, którym praktycznie z drobnych wyrobów jakichś tam biurowych to można zrobić wszystko. Nie wyobrażam sobie czegoś takiego zadania w biurze, któremu by Swiss Champ nie podołał. No może na budowie już trochę gorzej, no ale jak ktoś chodzi na budowę, to raczej Swiss Champa nie kupi, tylko kupi tula. Ok, to tyle. Bear Grylls Grandfather's Pocket Knife. Fajna opcja kolekcjonerska, jako opcja użytkowa już mniej. Dzięki.